Usalgi umangaduda nongliki makol marakta u khaiba u yanbagi makol khuladugi naha singado makuta paiba timinta singado sietna pai naha amadi mihul sudri naha aduna tapna shumna hari I karam noita ama masida khul yawnaba khongthang budi thangi haibabu satpada mangam sandrida thangwadu khongthang si afa afunari thangnabu mikupta kari oirakadabano makola sibu yamna nakna tayabani taw nonglen khomana pakhat kinoi taw matang asi yaurabadi cheksinchi aikhoi laire khaji khangkhibada soidana aikhoi gi matakta landarakadabani adubu amambasida lamba pabada khara khudong sadaba oire ai thanda oiram labadi ma aina thokpa amadi tawrambasu yabani adubu ai ama maga hauzik onsinarga manarabu matamda itaw singasida onsinduna khoi soiduna tharakani madugi khallaga khasiktuna khangmani taw nonglen khomana lamjingduna mayamado usalgi umangdagi lanthoke hek tawbaga usal paring singado mathang manaw naina mayai thigangda tetuna laimaida pop kela I amagi mathangda ama bom bom laimaida waina tura I usal singaduda singdang ni yalak I mayai mapaduda aduna su hongnaduna turakpani amamba marak aduda usal aduna turakpada makhoi singado khangli makok ahum panba layado singjang baiba layado aduna ni haibado lai aduna amambagi kodong chabalo u singasina nallabadi asi haidana mathang manaw naina yantharakpani khunja mana selo na thwa hinna ba selo nonglen khomana mayam usalgi umangsidagi nanthok hauna ba hotna biro khul yauna ba khunja singado thawai namda poduna chiali naha khara madi usan haitharakpada khongda khutta sokpa phawba yauri adu hawattuna sena bade hotnari nongju marak aduda senbado mangam isan sanabagum tauri ashimna selingai makok ahum panba singjang paiba layaduna uthak amadagi falangna songtharaklaga maya samani pal panba singjang aduna seliba khunja singna ha singado madu tamna langi aduna singjang aduna langakpada khunja na ha ahum amagi lorelado lukha thakri haksanga koka to khairi nonglen khomba wakal phaksin kri lakseida aingona sinaba kabuk adu yarum labadi fagadabani laigi mayai leiba kabuk adu leiram labadi chaisinduna maga lamba pabi yarabani aigi sadal loinaba kabuk adu kabu yai khoigi ipu kabu shalang maibana sinarama kabuk niko adu ngai kunja malabu kaina sarabada kai aduna asiba masado kadaida senkhiba kai ado kadumna satkiba khangnaba hotnabada kabu shalang maibana kabuk adu kai aduna saktaramba mafum khuding sairaga khongul khangkibani matik leiba kabuk afaba si sa kai laitin fattaba singi khongul libada amadi mayok nabada sijinai kabuk asini sadi yawrum labadi makok ahum panba lai asiga muknarambadabani ko penda bani ngamdabaga loinana maga lakminaba khunja singaduga awa mairi lak aduda usinasin khun yawrakli adubu makok ahum panba lai adudi adumak samu mikok ahum tukha tharabaduda harau mankiduna usalgi umang manung aduda leihauri haksangdagi tokhairaba koklen ahum adu makhut ye thangbaduna amukta ahum adu paiduna oidana singjang pai hingsai tamba minok amaga kok ahum adu pairaga usalgi umang manung aduda namau sangkri asiba haksang ahum aduna nong marak aduda yata aduna lei ngaksam mapadagi thoglakpa angang bi khing aduna isialgi nonglikta tinduna laimai aduda sinthari ningba kairaba khunja singaduna kabo kai tan masatpada thokiba akiba khudong thiba thodok singadugi maramda paudam jai tharmingam sambrai amadi khulakpada nati khulmiam adu masa masada nungaitaba kaya amadi phaujari leglai di ahing ado nasol pikna makhol thokana kapi aigi iralni aina kabo kai sangi haiduna lauramdrabadi ibang amai lonsu paungna ahumak hinglamgadabani ko kabo kai yeduna aibu sarambana hena pai ima aina thongan bangaktani thabatona hima gi be malik dai aduna khak hai hai deko mioi ba ikhoi gi laibakta
nongdam mahakna asum tho haiduna tamkhrabani masida isagi mara laiti asumna thabana masanu piligai adu khemjinjai ahing adu khunjana ahum adugi misi adugi matangda kapalauba mikap mirau kholtana pungni ninkri ahingi nongju adu aduna samtharakbana mathangi numit adu yaurakli nong alakpadasu adumak nong sui nong leptana subana singkhong singado turel marus makhaida nong ningkhina subagi turel lok loinamak ising sauri nongju marak aduda khunja khara ama wagi sagai saduna ngarang ahing thaudok thukpam usan makhong aduda chati aduga asiba haksang ahum adu lakhwataga wagi sagai aduda haplaga purakli wari asigi maraktatna tribe if asi aikoina paisa tanba yaba if amani if asigi download link description da hapchiramgi adomna if asi register tawu matamda lupa sama fangani adomna register tawu matung lupa lising amana mayambu khawrang na ngaidun leiri lupa lising amasi adomna mission kaya pangthok piraga claim tawbiu khudakta withdraw tawbusu yagani ayuk asida asiba haksang ahumadu lairon sankhri ngarang ahing thokiba thaudok uyanba lakba tamphak lamdagi lakpa singadu haujiki tari makhoi kharadugi marakta kibasu yawi mawa laugdabasu yawi panga yaisin mamanba adubu amuksu khanthajai singmigi khulasi farabasu phatrabasu makhoi gi manat lining thajanabi kayamasu leiramgani aduna makhoina hairibasi chumlambasu yai adubu makhoi singadu athoiba mithunglen oibana khulakpana makhoi singadu maduna masuktanaba ningkhijana yengsinbi khulakpana tami singadu awa samna mafai ama sokhaningdi numisiga ayuk asida nonglen khomadu makok ahum panba layadu thiba satkadabagi thaurang loiri ngasigi numisidadi lai adu fangdaba sungyamak yadi khanjai magi kabok yawa khawadu khawridi yansinkhri mahaksu makutta singjang amapai hore lai adu thengnarabadi mangonda khut tharak matamda masu ngaktok sagi khan singjang adu paiduna thorakli tharmingam amadi sambrei unaram laga khulgi khunjin yaurakpaduda tunglomdagi liklaina ibung nonglen khomba tung onthorei nongna maithong pumba sotlabi liklai hi maithong adu uri nonglen khomana kari hainingba liklaina ibungna thiba lai makok ahum panbadugi laifong khangi ai taksagi ibung ai busu pubiyo ai su ibungi tung inarakki ibunga puna satminarasi nonglen khomana nangna laifong khangi haiwa liklaina khangi ibung nonglen khomana nangna lambi khangi laifong khangi haibadudi aigidi laibok fabani adubu nanga loina duna mafam aduda sangsinbadi khak yagadaba nati yamna khudong thiningai oigani lambi adu ta'u liklaina adu oirabadi ibung nasan lambi taksaragi nasana taksaba lambi asida soidana setlabadi mahakpo thengnagani adubu mahakti saklon yamani hanubi oinasu onba ngamani aina taksagadoriba lambi asi setpa matamda thengnaba kanamatada thajabiru ko ibung mahak adumak oirambasu yai liklai adu asi hairaga mamagi manakta fam yanfam lambi de setpada haibong makhongdagi sangsin khibada leiba umangamadi madugi manungna leiba asawbayum adugi maramda hairi nonglen khomba liglai wadu tarab matung mana takpa lambi adomda satlage hairamlaga chatkhri liklai adu nong marak aduda leptuna nonglen khomna satkiba maikai aduda yengduna lehauri atiya pumbada khak palauba mi amata khundagi hendok nadri liglai samayumda lakli aduga phunga manakta tumina mai tektuna famjai mapuk ningdana nonglen khombabu soibi ngambi daba haiduna taibang sem mapuda thauni jai asomdana kamdauri nong marak aduda leptana lakpana nonglen khomba haibong pambi yado makhong adu yauri madudagi khajik laisillaga mangda lairiba umang adu uri umangdogi wato lomba khong lambi masaduda
sangsinba haurakli nongna fudi thokai subana kakphai marang kairi tera kakchen khongsangbi pareng pareng wa aduda yamna haina nap naptuna sai kari kumbada anauba wami songba watol songba usoi songba ui yengloba khodi wagi umangni haiba yai asum leptana lakpana liklaina haiba amanba yomado uri nonglen khomana liklaina takpa yomado asi soiduna oiragani phai khangani yum asigi manungda kana laigi yenglagi asi hairadana nonglen khomado yum adugi mamang thongado madu tamna sangai aduga thongado hangdu I yum adugi manungda isuk sukpa maikho khobugum tauri imam gamamli manung aduda kari lay haibadi kari mata mayek sengnadi ubanati amamba marak aduda yamna seksinna makoda singjang adopai sangsilai sauraba yumjau oina su tawi manung aduda mapaldagi yengbada pikpa manba manungdana yamna sauba adubu liklaina haibadugadi khaji khetnari yum adugi manungda kakal fiduk ahum khairamdri liklaina haibadugadi khara khajik taigonari ka ahum dugi sapu mayam ama khenbani madugi ka aduda makok ahum panba layado hanubi amagi saklo langduna laibani adubu adugum laba thoidokpa karisu udrabaduda ona taina raboi atopa yum aranba amada changsi labra khanjai nonglen khomana kadai digino khuri maikhu asibu mamga mamli mai hawbagi phibam khajik phawbusu he odeda pangkhu de he khui maikhu asina mamga mambasida mikal loina mak thupi tawri basi amamba yumadugi manung aduda khajik khajik tagi asum changsinba hawri sum sum changsilakpaga mamsilambadagi tapna tapna nganthora I angan baduna khangaudana mangal thaktorakpagum mamit ani adu pangba ngamlamdi ngasayoi amambada lairubadagi mamit ani adu khangpang pangi pangthorakpada saurba khongnang pambi taret hauribadu khongnang singadu masa mareng longthoktan lairibadu khongnang singadagi matoladu nongmatol atiatyam singna wangi khongnang singadu yengbu matamda masa maren singadu amaga amaga samnabasu mali khongnang makhong aduda lin maku hodun laibadu nonglen khomana uri khongnang makhong adu tam changsila I nonglen khomana asuk yamna sangba lin maku asibu karai debu lairamgadabano hauriba khongnang singa sinasu amuk toiba aidi amuk tabu okhidi asigumba khongnang pambi singa sibu mafum kaidebu haurigaba kadai dano aina lairiba mafum asibu aidi wakal ma thokthida asuk sabu lin maku asina amuk kadai digino lin makon galaiba satla asi hairadana nonglen khongbado mafum adugi akoibada koyeng yengli yenglinge matamasida phiru khumba amuba taret usa singaduda makhong yan tharaga famaga mangonda yamna usitana tamthiraba minok noklak liba ado nongthakte yengkhalubada uri amuba taret ado mangonda adumna karemnaba minok noksilamlaga khangaudana mangkri nonglen khomba hausikidu karino khalladana koyeng yengjai khangaudana mangkhibaduda karomda satkrabano asi haidana adu yengjabatani amuk hanna firu khumba taret adudi uba fangkhidri khongnang taret adugi akoibada chatpadasu makok ahum panba lai adugi khongbo libadi fangdri madugi muhut lin maku khongnang taret firu khumba taret aduna adu oina manguna pakhong selari fana kuina fauba akoibaduda makok ahum panba lai adugi maramda khajikta oirabasu langla langjin thiba fangna hotnabada karimata fangdri ningba kaina nonglen khomado mafum dudagi thorakli mafum adu nattaba atoba umangi mafum athai amadi ngarang ahing maktada thokiba thaudok thokpam usal makhong aduda lai makok ahum panbadu thibadasu fangthidei lai aduba thiba fangdrabada nonglen khomado khaluba wakhal adu tayo narabada ningba kaina laijang phai kulta hailakli numidang wai matamsu oirakli khul yarakpadadi
Tharmingam Sambraisu Wakal Nungaijadi Makoi Singado Wa Kanabayaba Kanai Liglaisu Nonglen Komagi Pautari Mana Takluba Mafum Maduda Tai Unaba Ngakta Tengari Haiba Kaluba Masen Marangi Liglayado Masibu Karam Tauribano Numitugi Numidanga du Fauba Leptana Nogsui Turel Sing Saubadusu Hendok Patokna Laire Wang Maado Lana Silakli Numidangi Matamduda Kuladu de Laiba Miyamado Sak Ngantana Saduna Tumna Kri Numidang Kara Tangsilakpaduda Turel Longnaban Kaiduna Maigay Koding Ising Hendorakduna Laijang Pai Kolado Ising Tumba Hori Mi Anambana Nungai na tumnaba matang oibana ising aduna tapna sakholak libado kanama da khangjeramdi khunja ayamba nongi makolna nauksum oina tumtha kibana liglai do yawlakpada magi mana kongda ising hajilakpagi senselakpagi makola do tarai mit pangthok lubada makhoi gi yomado ising aduna pongtum tumduna lairamli tumlibi mama do haudu I Ising aduna imay ado jara wangkala I liklaina ima lao yung masida laiba yaroy ising asi yung singi hat lairabadi soyo na kintarak lagani ima Thabaton na ima gi liklay na funeral yung silo yung mga sinapiyom asi yaurabadi kunza atay sing yung di kamtawrong bani piyom amataram laroy asyum na mamamasani ado imong dagi mapal tolak pada may kay koding ado Ising na imay silam di Yung loy na mag ising tumba hauramli Nong sulep na suri Nupi ang angkap na balaw na ba Makol kaya masu tarai Kulak pa na Nung sira ba kunjasing Singi atong mamafamda Tawahing na ba selo Ising isaw sinay koibu Iyot ke hailingay May kay kuding Amo ba ising ipak na Ikoy kwa sinkri Sasan kaya ising na tau takri Kana sawu wang bil Mati fongli Tawa hing na ba sen crow loibi singdo lawang bada sen khalo Kuladu de laiba mi loy na magado tawa inam da po atong ba mafam singi singong yaw na ba siali amam baduda matong maram khangjadi lepa laitana hinjilak ba akan ba isingi irai kharamada laibak thibadagi ahing aduda kunja kharamasu tawai mang ba yawnari mikap niraw koltana amam ba nungjugi ahing ado ninkri Kuladu khajik tagi tapna asum ising aduna thomjilakpana nong alam dagi mata maduda ising makhada laikri Thabagi mama machado singdo ladu da lepi nong an thorakpada thaktorakpa mangalna ising na pungthom thumba Kuladu ubada mama machado kapchai adu bu singdolda lepliba do fauba nong nadi chubali panati Kulak padi kuru kudakun hikna kapi singmai atong bududagi lupkhiba magi kuladu yengduna tharmingam amadi ipu sambraina khemjinjai Kulak mana he mahausa kaubi lairembi nangna pumyot wat khreko ai laijang phai khulasi mitna kuppada asawi ising ipak irel onkri kaidano aina sangsegadabasi Sahi supa wana hona jaraga lokpa phauka yamasu nangi irenda iten kri mangda yengbada sahina lemthong pharaba siba yaraba aidi sadraba suyai tungda hawalak leba singa sidi kari saduna hingadi amukta di hayo he mahausa lairembi Kulak pado tengthana oina kapchai mada nati kunja singa dusu kapchai tharmingam amadi sambrai Nonglen khomba makokta makot pai mayom mai kay laitaba kunja singi khanbada wakal tokti tamdagi uyan ba lakpa kuman laiba ki miyo singa dusu tumin lay sian sisu phiwa masida kadai le sen gadabano kari nungi kholasida changjafam lauri bano khanjai makhoi masilado mapal thongdadi uthok mukna ba saungna ba hawri Nong adu leptuna surabaduda kunja singado umang manung aduda oina sangjapam lauri singdol manakta laiba umang amada ukhawa khada nong sotanaba lenjai tumfam sapam khangdi angang nupi makaidi saram chadat nabana mamada sak piu ima sak lami haidana
ningai tau phauba yauri ningai kanba angang khara amadi thiemnaba hotnabada awaba amani singnungda hauba chaba yaba uhai thiduna pijabasu yauri Thabaton gi mama masadu matung maman ison son o makha amada tasinduna fami mama masa animang ado loiba naidraba milu pirang sinthari Thabana masilda asumna saisai urum lei masangkro nungsalai mathoraklo khonjilado niknik lawi mitana pirang ihawi khunja singado wakalna fumang naringai numita ki bakhangaudri umang wamanga oiri isuk sukpa mafam aduda ukha wakha aduda thangmaisu yaudi khunja singado leli nupa makaina mikop naum singna lei makhol amata taba yadi sakai lakpre yengi usawasa makhuta khulai oina pai amambaduda amaga masak unabasu nati saram chadat naraba khunja singado afangba umangdudagi uhai wahai saraga leli numidanga duda khulakpado koksai atopa kolda tangjafam lauge haibasu nonga sigi phim asina fattabasina atopa kuntanaba lambi setpasu chingning khairak labadi madune hena khudong thiningai oigani masigi khallobada khulakpado domina lei awa anatarabasu masidi ngakthoknaba hotnabada khulakpagi sauraba thaudang leirebani aduba mahak khutungbunari nonga sigi phim asida matamnadi khama yadi tanglau leina thengjilaklaba ahingi matam asida makoina saidang pham lauriba umang adugi singmai makharom thangba turel maru haurakfam hek lairai mapaladda asauba makhula malai asauba makhol dudagi saukraba lairen khuduk tara sangbado marai ado fifi kamduna makhol dudagi laije erolnungda duda thoraklaga lengleng satpa haurakli lairela du tapna lairai mapaladuda kakhalai aduga khunja singaduna changjafam lauriba umang adomda mabuk mathana sesetna lai uamagi mathakta marai yasinduna lairelado maning tamna u amadagi u amada asum lakpana khunja singaduna saidang pham lauriba u khawakha laifum oiriba mapadu yawrakli sanglaba sahi kaya taibang mi sarudri adabungasi ikhang khangaudana lairena do taibang mi laibagi minin kon phangbada masinjak sab phanglagani khanjai lairendugi saukraba mamit aniyaduna uza urel amada masa pumba ado yasinna akoi badudi yengi khunja singadugi marakta khara matai oirap to khaina laiba miyoyama magi masinjak oiragi khankhri lairen adu uza urel amada masa adu yasinna lairambadagi makhada kumlai asong manapi marakta masa ado marai tasinna ukhongda ngathaduna tumlibani pa mabu maya launa kathoktuna makoktagi chop launa pungyo dotkri ningaidana tumna masado madugi karimata khangaudrabanina lawbasu nangaudri nongna leptana sobagi makholaduna sekmok laudana lairiba khunja tai singadudi karimata khangaubnati makhoi singado ising isau mayok narobagi saram chada narobagi wabana u singaduda ngathaduna tommi lairen adudi mido pumna yotpa hek loibaga magi makoladuda sangsinkhri ahing tangau laina thengjilaklaba matamasida karhomdagino khangaudri amuba laisil marak aduda umang adugi mapalana sikpi tangkhai masana midongna tauba makhwangdang yauba masa fanba khujin sangba mamaina mi oiba khaya sangba marai tingthorakpadana khuduk muk sangba maya samani pal panba yaton tumba mi marak samrak umangaduda phaurakli yengbuda akiba fanglaba saduna ahangba aduda koi fai numidangna hena mami thauraba samarak ngamarak asina uri ukhongwa khongda ahing yarek liba singado makhoibu ubada mahakti matin chori nongthaktagi yengtharakpada kuireda taibang satung setuna sarktaba ngasidi haujeng yaungna saragi laijang phai khunja singasi aigi ikon iyumda changjafam law lakli matang khara aina to pasingmaida sataba satlingai punghong honglam ledana tawri basidi
nahan makai taibang yumlak fauna khullan sin ngamdabagi aduk taibang mi asi chinjak oirutabani ngasi di aigi konda saidang lari saidang bagi mamaldi makhoi thawai Meerel na oiragani adumna safang tufang kapna pairaga masilda murum sun taibang misara ni haibagi wakalda wahang na pairambadagi tapna masado khap tuna laimai da paithara i makholado nonglen khomagi nakongda singja yairari nonglen khomba magi makuta loinaba singjang namda pobatin sungtha thadi tanja lummaga amamba marak aduda segla sagan toibagum paiharak liba samarak namarak adugi sagan nama ama makhuna paiba singjang aduna thabat launa ka i samarak namarak ado saina khangba ngamdraduna streng lauba tabada akiba makhol ama thore i ningai dana ukhawa khada tumliba khunja singado yamna fingna kayawa yawrobana haiduna hagonara i amambaduda masen marang oina uri sekpi sumanba mi sumanba samarak ngamarak ado segla sagan namaka khibagi laimai da fring sungduna taribado streng lauba makolado ta hai ngamdraduna nakong menduna khangi khunja singado adumna fidring songduna khangi naisida masa sagan nama amadasu nonglen khomana kaktat e adumne he kaktat paga khunja mayam sangduna lairamba utup watup amadi nung sijin naraga thomduna samarak ngamarak ado khodak aduda hatok e adumna hatok laba matung umangdogi mafam sabada phumjilli karigoma nonglen khomana matang chana thengnaramdrabadi khunja singado awa famda tarambasu yawani nongpok thangba atiyada nongpok madam nidi safaba yoymai tawdan anganba numit kawba layado thorakli anganba masek mangalna atiya pomba ado ngalari nongpuba laisil makhayado koipai payuna pungmumuna lairambado loinamak kokri ayuk aduda nongjabi ngangna atiyado masu sangi numit kiyani leptana suramba nong ado ngasidi hangkri urum lay masangkri nungsalay mathorakli khunja miyamado haraujai irang langba ising ipak ireladuda saukraba lelama ipak iya ireladuda chatlibado khunja singaduna urakli sambraina khunja sing yengutu isingna thumjin khraba mafam masida muna langlaba sana masuna kongol thinba lil ama chatlibasi khana sawa wangbrel ibudau mahak sapong labadi ising isawasi handarak lagani khunja singado mitkoptana yengi tauriba thaudok singaduda saukraba liladuna mathek hek ising ireladuna setlaga mamaina sing anigi karakta akanba saum amaga loina duna kalli adumna kanbadagi sing anigi karakta sing hot laiji ising ado haurei khana pang maiteida torel ising ado sumthakhri irang langba patkum ipak ising irel oina lairamba ising ado singnung hutta sathibana tapna mayeng taba haurakli mitna kupada ising ado hanthakri isingna thumjin khraba khulladu mayek sengna uri ibudo masu singnung hutki lamdam phauduna chatkri lengi saklonda lakpa ibudo makna khunja singi awabado kokpi ramli khunja singado singmaidagi makhol yauna bala i adoba ising kangbagi harau nungaiba marak aduda lalpoi mangkhibagi pau ngarang ahing lairena masinjak oikraba lalpoi gi imung manung ado lalpoi mangkhibagi wakalari khulakpada matau kramna lalpoi ado mangkhibano tharmingamna laimi sokna yenglabada saurapa lairelamana masinjak oiri khangli masabu lairena pumni yotkhir tabada lalpoi gi mama langlaibi ado laimaida wakal taduna haithakri mayam sangduna lalpoi gi mama langlaibi ado laknai hauji khunja singi mangna tariba awafam singasi khannai amok nauna yumning khulingba makok ahum panba laya sigi awaba loiringai kabo kayamadi lairin ahum masina khunja sing yeknaba haujite oiri mari suramgadabadagi amadi usinna chinna matam chana mangankhri
Sayol amagi matungni khunja sing adu tapna tapna mahok samakhoi gi pusida hanjilakli adu nonglen khomado ikai bana mamai adu agatuna satpa ngamjadi pangthoki khanba thabak adu pangthokba ngamdabagi khudingmak asi magi wakhalna khanjabatani matam leiba khibikta mabudi sagotlibani khulakpana tharmingam amadi sambrainasu amaromda khuma leiba ki miyoi singaduna uyanbagi khanbada lawai koktom sai masi khul chatningmagi lai matol sing yongningbagi nonglen khomagi yaka yengduna leibani nonglen khomado singmai amada madom tumina famjai khara laptak mina sangnadaba mafam amadani khongrai sanduna uja urel amagi makhada mamit aniado sijena usanduna lairingi pukningda marololi he palaya thoiba masi khula khubam ya kongba lam yengba saba lam thokpa lakpa ibodo awang kaubru ashukpa sanarik mapan thariba nongthrei mau lingliba ibodo nasu ginateng pangbi oibodo ibodo nangi nateng natrabadi nasu agi kokthakta thangatliba awaba polum singasi thangthabadi ngamlaroi ibodo nasu na thamoi seng haijabasi tabirabadi same iteng pangbi odoibodo asumna pukning na marolon awang kaubru ashukpado thawni parai setpado khoyum lairam lenga paknana lairiba awang kaubru chingdong pokta sana phamba langliba ibudo mahaki napada nonglen khomana haiba yawa singado loina maktari masano kaunu lairemina ibudo mabu yeng asumna haijara I sirik mapal landaiba nongthang tarek irikpa sana yairen taguppa shabibungo khoyum laktagi athoiba taibang isa ingai oibana singugi mikhai sona same iteng nirakli awang kaubru ashokpana isano kaunu lairembi taibang magi sam matengsi soidra pangani kaubru aigi phamdingsa tawbu hoye mathauba tawbu hoye masek mangal yawba laihui ipari manakta tharagi laihui asina ipari gi sam haksangda sangbada masek mangal yelagani kaubru aigi khunesa tawbu hui maktabu laihui kauna mingauba laihui asina laigi hui ni khangnaba laihui asi ipari manakta tharagi mikop asida panthadna kaunu lairemina laigi hui ni khangnaba isabi nangi khunesta tawbu hoidagi mingle lauraga lamui onba ngamba laihui awang kauru ashopana mani laihui ni laihui